Rakshasi Tripurahani Tripuri Rangsangi takuk tei bukusong Pulauno kok sanai entertainment YouTube channel ni bisingtui jotonono khulumung yafaru tei jotonono hamaibo yafaru tini ang norongni bagui kaisa belaino nakukmani message tubui faika o message ungkha Baithani Sal Foundation Organization hinui sini borong benang Sar Dr. Biswajit Debormani bisingtui songkojaka tei o Baithani Sal Foundation Organization no jara donation yafana musung tongnai rok norok donation yafarui manai tei o donation yafanani number ungkha GPay haikaba PhonePe tui norok yafarui manai hingke ang tabuk norok no o number sawi dinai 9862127720 tekaisa number hingke 600098265336 norok o duita number tui GPay haikaba PhonePe tui norok donation yafarui manai tei omo simia norok account number tuibo norok yafarui manai o account number ungkha 196501001776 ang taisa repeat sabinai 196501001776 o bank ni bumung ungkha Federation Bank hingke moitunalbi khapang ni takuk tei bukusong baksa ni khawo Daud haikaba puitu saya haikaba tamoni bagui donation khlainai tamoni bagui orang no yafanai kwbangma sini takuk tei bukusoroni khawo khabaimung tei wasuma kotor haikaba hame wasumurok faimano phiaba norok moitunarbi o donation yafarmani haikaba rwmani obo sini 15 লক্ষ tiprasarokno chubanani bagui tei sini tiprasarokno kwrui bigra khangra tei masaya manungya tei saksori klaiui jara rang paisa kwrui wngui doctor hospital logo najagui maya ha thangai maya himui maya ngui tongnai rokno chubanani bagui tei borokno mothangui tisan bagui borokno lam kaham dinan bagui school kwrui no school tangai dinan bagui tui kwrui jagao tui riui dinan bagui ha lama kwruio lama swnam dinan bagui se o donation kaisa swnam jago aboni bagui norok o korokno sraike norok muitunardi tei kaisa kok hingke norok je yafanai borok tei je hamjanai borok norok muitunardi norok nobo kusuk sakani naiklai tongnai kaitotbo norok no ura jangriui norok no supungui rinai hingke khapani takuk tei bukusong norok ni hamsamung tei norok ni khairokmung tiprasarokno omo hai hamjamung chubasu khlainani musung tongkha hingke norok no o number rwmatui norok donation yafarui mano tei norok tinini simino norok try khlai mano hingke jotonono hambai Khatma patei bustangima Bosi dofano phiyogui mana